Tere sõbrad! Täna me ei lähe küll ühelegi Premium liiga jalgpallurile, küll aga läheme ikkagi Premium liiga mängule. Sellepärast, et praegu sõidame Jaana Vipre, minu hea sõbranna suunas, kes tuli tänavu naiste meistriliigas Tallinna Kalevist teiseks. Ja kindlasti teavad kõik teda ka kui väga lugupeetud jalgpallifotograafi. Ja täna me just pildistama lähemegi, võtame kaamera kätte ka mina ja vaatame siis, kuidas mul läheb ja millist elu Jaana muidu üldse elab. Neid Jaana pilte olete te kindlasti näinud. Kaamera silma ette on jäänud nii Eesti kui ka maailma parimad jalgpallurid. Esiteks tutvume lähemalt Jaana kui Kalevi jalgpalluriga. Hooaja viimases voorus ei saanud ta kaasa teha, kuna oli fotograafina kaasas Eesti meeste koondise võistlusreisil. Kalevi ja Flora omavahelist mängu vaatas ta Skopje hotellitoas ning need olid elu pikimad 90 minutit. Kuivõrd Saku Sporting ei suutnud samal ajal Pärnu vaprust võita, siis kuulusid hõbemedalid Kalevile. Kui raske oli vaadata viimased mängu? Kõige üle keskmise raske, palju raskem kui mängida ise. Vaatasin hotellis mängu ja kõndisin niimoodi edasi tagasi seal mööda hotelli ja refreshisin teda teise mängu skoori, sest sellest olenes pigem nagu. Et meie mängus ei olnud väga midagi mängus enam. Aga mis on su karjääri üldse ägedamalt mängud olnud? Neid on nii palju, et raske niimoodi välja tuua midagi. Aga kindlasti jah, kõige eredamalt on nüüd meeles viimane hooaeg midagi, kus me tegime ikkagi mõtteks hea tulemuse. No hooaja alguses oli üks väga raske mäng, näiteks Pärnus karikamäng, kus mängisime 2-2 lisaajale läks välja penaltitele ja seda oli veel umbes pooletunnine seisak lisaajal, nii et siis kestis päris kaua see mäng kokku. Millest seisak tuli? Seisak tuli vastas mängi vigastusest. Kui sa näiteks esimest korda karika finaali jõudsite, kas see oli nagu eriline tunne ka? See oli kindlasti, oli väga eriline tunne. Ja muidugi see poolfinaale vaadja vast, et seal me läksime mängima põhimõtteliselt teissuguse taktikaga, kui me muidu olime mänginud ja see taktika töötas ikkagi väga hästi. Lisaks sellele, et Jaana mängib ja pildistab jalgpalli, on ta arvestataval tasemel hoidnud kätt soojas ka kohtunikuna. Kumb sinu üks olulisem see on olnud? Jalgpalluri tee või kohtuniku tee? No siiani on olnud jalgpalluri tee ikkagi, et ma pigem jätan mäng ära kohtunikuna, kui mul on endal mäng, kui see, et ma lähen kohtunikuks, kui on omal mängud või treenid. Et kohtunikuna mänge ma olen teinud, kuidas jõuab. No mul alguses võib-olla meeldis sellepärast, et ma sain teada jalgpallist nii palju rohkem. Siis mulle vahepeal võib-olla nii väga ei meeldinud sellepärast, et siis mul tekis see, et no mängid ütlevad vahepeal halvasti ja ise saan aru, et vahepeal ei tee häid otsuseid ja sõike natuke võib-olla halb tunne oli pärast mängu, aga siis mingi hetk käib võib-olla see klõps peas ära, et kui sa tead, et sa teed õige otsuse, kui vaatleja teab, et sa teed õige otsuse, peakohtunik teab, et sa teed õige otsuse, kui ma olen näiteks joonel, et siis tegelikult mängijate selline vaidlemine ei ole alati õigustatud ja seda juhtub ikka, et siis sa võib-olla saad aru, et tegelikult läks hästi ja see annab nagu pigem sellest head tunnet. Ühe korra oled sa käinud rahvusvahelist mängu tegemas päris... Neljanda kohtunikuna. Räägi sellest ka. See tuli tegelikult veits ootamatult, sest ma isiklikult ei teadnud, et ilma FIFA litsentsita võib saata mängule niimoodi. Aga tuleb välja, et võib neljandaks kohtunikuks ja kogemus ise oli väga hea. Ja selles mõttes andis nagu veits saimu, et mis sellest või mis elu üldse endast kujutub. Sa käisid siis Montenegro ja Kreeka mängu tegemas, eks ju? Jah. Oli seal päris tormine kogemus ka vist? Seal oli päris vihmane kogemus küll, jah. Aga enne mängu, ütleme mingi tund aega, hakkas ikkagi väga suurt padukat tulema. Ja see ujutas väljaku niimoodi üle ja väljaku nurgast läks trepp alla riietusruumidesse. Ja sealt kõik visi voolas alla niimoodi, et riietusruumide põrandal oli ka juba sõike kiht vett. Ja siis neljanda kohtunikuna ma käisin delegaadiga ja kohalikega kaasas, et vaadata üle teised väljakud, kus võib-olla saaks ka pidada. Selle oli Montenegro jalgpalliliidu mingisugune kompleks või midagi sellist. Ja selle oli muruväljak oli samamoodi, hästi pehme, hästi märg.
kunstmuru väljak oleks olnud okei, aga nurgas 16 kastis kuni üle jooneni oli täiesti bassein, nii et see oli saanud ka pidada. Eks siis mängu alguseks enam vähem jäi vesi või see vihm järgi ja siis saime ikkagi sellel esialgsel väljakul ära pidada, kuigi päris pehme oli ja raske mängijatel kindlasti. Kas mäng ise neist oli ka, et neljanda kohtunik oleks raske või kuidas, mis pärast tagasi seda said? Okei, tagasi seda sain, et ei olnud otseselt kellegi jaoks meist nagu raske mäng või sõike raskeid otsuseid me ei pidanud tegema väga, et selles mõttes oli okei. Mäng oli just 4-0 äkki lõppes, et üks võistkond oli selgelt üle. Aga ei jalgpalli kohtuniku töö, aga jalgpalluri töö ei too sulle leiba lauale. Tõsi on? Tõsi on. Mis siis toob? Toovad tegelikult mu kaks päris tööd siis. Nii. Mu põhitöö on olla tarkvaraanalüütik IT-firmas Eestis. Ja mu lisatöö on siis jalgpalliliidus olla fotograaf. Ehk siis see on siis see osa, mis sinu elust ei ole jalgpalliline põhimõtteliselt? See on see osa ja see, ma arvan, aitabki mul kogu selle jalgpalli elu kõrval kuidagi vaheldust leida. Nüüd, kui olime Jaana tegemistega end lähemalt kurssi viinud, oli aeg hakata fotokotti pakkima. Ja see on juba eraldi tõsine ettevõtmine. No kõigepealt on kaamera, selle ma võtan kätte, seda ma kotti ei pane, sest väga hästi ei mahu siia enam. Siin on mul varukere igaks juhuks. Sul igal mängul peab olema kaasas igaks juhuks varukere käe? No igaks juhuks jah, sest ma ei tea kunagi, kui see peaks katki minema. Aku on teis väga hästi. Kui palju sul läheb üldse vaja, et sul oleks varuasjad kaasas? Kas see on lihtsalt julgestus või sul on reaalsed juhtumid? Võibolla see on see ka, et kui sul on, siis ei lähe vaja ja kui sul ei ole, siis läheb vaja. Nagu ihmavarjuga? Jah, täpselt. Ükskord käisin Pärnus rannajalgat pildistamas suvel. Sõitsin siit Pärnusse ja siis avastasin, et mul on üks kaamera ja mul ei ole kaamera akut kaasas, sest see laeb kodus. Nii, mis see? No ma käisin Pärnu kõik elektroonika poed läbi, seal ei olnud ühtegi. Ja siis lõpuks mul oli üks tuttav Pärnu Postimehe fotograaf, kellelt ma lõpuks sain akku, sest tal oli sama kaamera ja siis ma sain seda kasutada. On nagu nii hulud ka läinud, et lähed kohe pildistama, sa ei saagi lihtsalt pildistada? Ma ei mäleta. Võibolla kunagi ammu mingi tehnika, mul on mingi mälupilt küll, et mingi tehnika jamas ja mingid pildid jäid saamata selle pärast. Aga ühesõnaga Otti Järvel, sa õnneks ei ole vist sõimata saanud siis? Ei ole, Otti ajal ei ole juhtunud, aga ükskord, kui oli muidugi üks suurimaid üritusi Eestis, nimelt superkarikas, siis kas oli äkki niimoodi, et lõpus tähistamise ajal, kuna ma tegin nii palju pilte järjest, siis mälukaart ei suutnud neid kirjutada peale enam ja siis läksid osad tähistamise pildid kaduma, mis oli päris suur kaotus. Õnneks siis oligi kaks kere oli kaasas ja teise kerega tehtud pildid olid alles. Kuule, Niklas Moisanderiga oli ka midagi, kui me käisime pildistamast teda. Tema pildid ma kustutsin lihtsalt ära kogemalt. Ei ole hullu. Ei, tema pildid läksid... Katki läks midagi. Pressikal kukkus maha kõvaketas ja kõvaketas läks katki ja tema pildid olid seal peal. Nii et sellised asja juhtub ka. Ma igaks juhuks võtan ka 300 kaasa. Mis see tähendab, et sul on 300? See tähendab põhimõtteliselt lihtsalt suuremat zoomi. Et kui mul seal ees on 7200, siis see teeb minule lähemalt pilti või nagu laiem nurgaga. 300 tähendab, et ma saan kaugemalt pildistada jalgpallureid. Sellega sa võtled, et kui sa oled värava taga, siis kui kaugelt sa saad keskjoonelt pildistada? No kui natuke lõigata ka, siis saab, aga keskjoone ja 16 kasti vahel on võibolla kõige parem positsioon. Aga kuna see on pimedam objektiiv, ehk siis selle ava on kinnisem, siis ma seda täna väga kasutada ei saa, kuna Sportland Areenal ei ole väga hea valgustus. Lisaks mul on kaasas ka lainurk, mis on 16-35, ehk siis kui sa võrdled 200 või 300, siis see on veel lähemal ja laiem nurgaga. See on põhimõtteliselt kunsti tegemiseks, kui mul tekib tahmine ja kunsti teha, siis ma kasutan tõenäoliselt täna ei kasuta. Sul ei ole siis tahmis kunsti teha täna või? Mul on... See tekib vaata sellise hetke emotsiooniga võibolla, kui on mingisugune hea valgus, kui on väikes loojang, kui on, ma ei tea, ägedad pilved. Mingid varjude mängud järgid sagis. Ja nagu koondise mängul oli lilla taevas näiteks, siis ma tegin. Ja mul on ka välkkotis, mida koht on lihtsalt siin, et ma seda teine kord maha ei unustaks, aga seda ma ei kasuta täna.
mitu pilti sa mängu jaoks seal teed? Ütleme, galerii tuleb keskelt läbi, ütleme 50 pilti umbes on ju. Jah, umbes 40, 60, 70, mis iganes seal kandis. Mitu pilti sa pead tegema, et saada endale 1000, et saada endale 50 miljoni galeriid, kas 1000 või rohkem veel isegi? No olen, et mängust, kui on pime nagu täna, et siis võibolla läheb rohkem neid kaadreid raisku nii-öelda, kui on ütleme valges mäng, heas valguses, et ei ole väike varjud näiteks segamini, et siis ja näiteks mäng toimub ka minu pool, et ma olen igal pool, siis võibolla mingi 300-400 vahepeal piisub. Et saada üks hea pilt ühest hetkest, mitu pilt sa pead tegema? No ma ikka tulistan nii palju, kui tuleb. Ütleme 5-10. Ja kui palju sa jõuad mängu ajal juba, nagu teed 10 pilti ja saad aru, et aha, siin see neljas on see hea? Tavaliselt ikkagi olukord on läbi, mäng läheb mujale, siis ma ikkagi vaatan üle ja tekib sõike, noh, jätan meelde umbes, et noh, et okei, et sellest mängust on juba mingisugune ma ei tea, 15 või 10 okeid pilti. Lihtsalt enda jaoks. Nii, arvuti ma olen ka siia. Laadijat on vaja. Alati on vaja. Laadijaga on see, et seda on täiesti mõtetu mitte kaasa võtta. Ja eriti külmaga läheb seda alati vaja. Kaasas on ka vest muidugi. Sul on personaalne vest, ma tean näitle. Mul on personaalne vest, nagu on juba päris paljudel fotograafidel. See ei ole enam prestiisi. See ei ole enam eksklusiivne. Siin on pipar peal ja siin on pipar peal. Lisaks on ka sõike väike kile, mida ma kasutan võibolla vahel harva, kui saab tõesti väga palju vihma, aga üldiselt istumisalusena, sest et võibolla mõistlik oleks samale muidugi midagi pehmemat ja soojamat sinna osta, aga ükskord tossin tooli, sõikse väikse tooli ja siis esimene mäng etsin selle areenale ja siis sinna tuleks. Kui palju sul seda on, et ilmselgelt jalgpallurid tahavad sinu pilte kasutada ka enda Instagramis? Kuidas see käib? Kas nad kirjutavad sulle ise? Sapinin kirjutab, et kuule saada mulle pilte või sul on paled kuhugi üles, kust kõik võtavad või mis moodi see käib? No nüüdseks ma ütleks, et päris paljud teavad juba, kuhu ma oma pilt üles panen ja oskavad sealt võtta. Osad kirjutavad mulle veel, jah. Ja siis ma saadan neile kas lingi või pilte või kuidas ma soovivad. Aga kas pigem on niimoodi, et asi on lihtsalt selles, et nad tahavad nii kiirelt saada neid, et sa pole veel lihtsalt valmis saanud neid selleks ajaks või... See on võibolla ainult nende profiilipiltidega, kui aasta alguses teeme, et siis ma pole veel pillistamist lõpetanudki, kui juba kirjutatakse, et kuuled, et umbes kui valmis ei uued, et siis saada palun. See on need, kui sa ägedad poseeringud. Jah, kõdus igast tähistumisi ja kõike. Aga ei mängupiltid, ma nii kui nii teen need suht kohe pärast mängu ära ja siis mängijatel läheb ka aega, et noh, pesta ja meida süüa, et siis nad võibolla nii kiiresti ei taha neid ka. Siis on mul kaasas veel pudelvett, muidugi see läheb kulub ära. Ja mälukaardi lugeja, mis on ka sõike see, et kui mul seda kaasas ei ole, siis ma ei saa mängu ajal või koha pärast mängu pilte töödelda kahjuks. Nii, kõva ketas. Kolmandat kere ma täna kaasa ei võta, sest et filmida pole vaja. Ja ongi vist kõik. Väga oluline asi Eestis jalgpalli kohtumisele minnes on riietumine. On riietumine. Kas sul on mingid eraldi nipid ka või nagu ilma villasokid, et sa ei lahku kodust või midagi? Ei ole, mul on saapad selle jaoks, soojad saapad. Aga kui tihti sul on seda, et sa tegelikult mängul olles tunned, et tänas ei vähe? See aasta peab tunnistama, et ei ole olnud. Ma nädala vahetusel tegin kaks mängu järjest pühapäeval. Ja isegi siis oli okei, aga ma olen tundnud küll, kas on liiga õhukese tallaga jalanud näiteks, et see külm tuleb nagu alt läbi, see on kõige halvem asi põhimõtteliselt. Mis on kõige vastikum staadium, kus olla Eestis? Esiteks, kus olla külmamõttes ja teiseks, kus on kõige rõvedam pildistada? Kuhu fotograaf minna ei taha? Külmamõttes ma ütleks, et Sportland Areenal on ikkagi tuul alati. See on väga hea, et ma täna sinna lähme siis. See on jah, aga seal on praegu tuulevari enneks ühes kohas, nii et on juba kohad teada. Nii, aga... Pillistamise mõttes... No ma ütleks, et päevasel ajal Alekokk Areenal on need varjud, on nagu vari, siis on päike, soon, siis on neile vari ja siis on neile päike. Et sellest mõttes on seal suht raske pillistada ja noh, teises staadionid ka, kus on sellised päiksevarjud tekivad. See on aga tegelikult Alekokk Areena meie kõigi lemmik staadion põhimõtteliselt, kus Eesti koondis mängib või nendes ei ole tegelikult fotograafide lemmik. Pimedas on, sest et pimedas on seal kõige parem valgustus Eestis. Okei, ehk siis päeval on Alekokk halb, õhtused, öised, koondise mängud on head. Jah, kui päeval on ka pilves ilm, siis on väga super jällegi. Suvel kell 1, kus on preemuliivad kõige parem pildistada?
No ma ütleks, Kadrioru staadion on okei, seal ei teki sellised varjusid suvel kell üks. Seal on ka piisavalt ruumi, et liikuda ja omale koht valida ja istuda seal maas näiteks. Ja... Aga kui Tallinnast välja minna? Mulle meeldib väga näiteks Pärnu ranna staadion. Seal on hea taust, ütleks lihtsalt, et... Aga see on see kollasinine? Kollasinine, jah. Ja see... Et see on parem kui see punane või see tartaane. Aga paneme siis valmis ja lähme mängule. Jah, paneme riidesse. Seejärel võtsime suuna sel teisipäeval kell 18.00 toimunud Premium Liiga 29. vooru mängule Tallinna Legion FC Kuressaare. Kuivõrd varasem pildistamiskogemus oli minul isiklikult võrdlemisi pinnapealne, pidid operaator Britt ja päevakangelane Jaana mind õpetama. Vaatame siis seadet üle. Põhiliselt, mida sa teadma pead, on siin peal kirjas. ISO 4000 tähendab seda, kui mürane su pilt on. Mida kõrgem ISO, seda valgem, aga ka mürasem, okay. Et seda ei saa liiga kõrgeks. Palju sul on? Mul on 3200, aga mulle ma ei taha väga teha üle 2500 tegelikult. No, aga pimeaduse pärast või? Pimeaduse pärast, jah, et saaks teha. Ava on siin kirjas, see on 2,8, see on kõige suurem ava, mis sellel objektiivil saab olla. Okay. See väiksem number tähendab suuremat ava, ehk siis rohkem valgust laseb sisse ja legem valgem pilt. Ja säri on 1,640 on siin kirjas. Yeah. Mida kiiremini teed pildi, seda jällegi vähem valgust pääseb sisse, aga seda rohkem saab teha sellist liikuvat pilt, et ta jääks nagu seisma. Okay. Eks siis seda teinu mingisuguse hea tasakaalu nende vahel, et seda ava on kõige nagu suurem. Ma laseksin veel, sest sul leida mulle hea tasakaalu. Yeah. Tahan Artuho vist teha küll, eks? Tundus, et tudude? Natuke kudune võibolla. Ei, see on, see on hea, jah. Üks peab hea olema. Jah, aga vaata, sõike väike asi, aga hea on, kui on nagu veits ruumi. Ja, hea kohe, ja hea võibolla ka jalgete jälle, et näiteks siin on väga nagu lähedale ja pildi äärele. Minu suureks pettumuseks juhtusime mängule, kus ei kontrollitud fotovesti olemasolu. Ja nii ei kujunenudki minu fotograafi kogemus 100%-liselt täisväärtuslikuks. Kahju, et ma vesti ei saanud täna. Ma veidike unistasin vesti kandmisest ka. Jah, sellest on küll kahju. Sellepärast on hea, kui on imeline vest. Teisalt aga sattusime mängule, kus jagati kuu parimatele mõeldud auhindu. Ja nii sain tööd teha juba enne avavilet. Kuna ma ei tea, kes võibolla varaveid löövad või kes sinna suht pingeliselt mängab. Siis mulle meeldub olla seal nurgas, kuna seal on see tuulevari. Et võibolla lähme sinna nurka. Sisse elamiseks aega ei antud, kuna juba 77. sekundil löödi värav, mis tuli kiirelt üles pildistada. Poole valikuga läks hästi täna vist. Nii, on aeg vist ka lõpuks selga panna. Kure ultrad ka. Rasmus. Ah? Kure ultrad. Männil on tegi hästi praegu, kaks korda. Juhkse pilli sõin kätte siis. Ma sõin süksse. Ma sõin süksse ka. See on päris vägev. Kas... Annan selle teise objektiivi, et proovida või näha seda vahe. Kuidagi käib lahti ka. Jaa, ma kohe näitin. See on nüüd see, mis on näitab kaugemal, aga pime. See on jah, see sama. Punased täpid on vaja kokku panna, jah. Jaa. Nüüd on lukus või? Nüüd on lukus. Mis see on? See on selle, et sa saab panna statiivi külgeda. Ah, jah. Sest et kui sa paned kaamera, siis ta ei ole tasakaalus ja selle võib panna niimoodi. Nüüd on maksimaalselt kaugele näen või? Jaa. Ära keera midagi, see on fookus, see peab otimaselt. Nüüd tuli päris pime pilt. Millest sa tegid pilti? Tegin Denis Belofist. Jah, ta on päris mõnedasse riietatud ka. Juhu, lahe on siin. Hakkad fotograafiks või? Ma tahaks küll, jah. Mul meeldis, et mängu vaadata, jumal lähedalt näeb. Ägeda perspektiivi annab ka. Jah, teissuguse perspektiivi küll. Samas ma ei saa olukordades sotti nagu. Jaa, kui vastas seal varaval toimub midagi, siis ei ole tegelikult küll aru saada, kui kaugelt see lõik tuleb või kui ohtlik see olukord tegelikult on.
suht nurk petab. Ja, aga tribüünilt on nüüd küll hästi veider mängu vaadata, ei ole enam, et sa seda tunnet õiget. Kuule, see on päris äge, jah. No okei, jah. Palju uduseid pilte veel. Kas siit? See oli väga hull asi, mis praegu juhtis. Ma ei näin. Räige litakas võimu kohta palliga, nagu üliterav löök oli. Kas siin on nüüd pika objektiivi koht või suure objektiivi koht? Põhimõtteliselt küll. Siin jõuan küll, anna mulle. Palun. 4,0. Ja see on selle objektiivi maksimum oma suurus. Ja 500, 400, 640. No 400. 400. Aga teda ei ole enam välja. No hea, hea ühtus. Selle objektiivi vahetusi kasund ära ennast. Jah. Aga vahepeal tuleb ette. Kes neist vendades, kes on helistab sulle või kirjutab pärast mängu sulle? Nendest ei kirjuta keegi, sest suhtes... Eriti kui Sokkenetis on pillid, siis nad ootavad sealt. Võtta, mis seal seisab. Pole vist muutunud. Kuivõrd ei ole teadet saanud. Kalev juhib üks jõud. Kuna treenerit teeks pildi üle tänavaselt? Kas poole ajal, kui nad tulevad või mängu lõpus? Rit käib seal ääres ka vahepeal. Ma ametlikult tegelikult just ei tohi ka küle peale minna. Aga... Jah. Ja sellega peab ka joppama, nagu mul seal areenal Hennist joppas viimati. Henn on väga emotsionaalne ja temalt väga häid pilte. Ma saan aru, miks hästi palju mänge, et ühest ühtedest mängetest tuleb ka pilte sageli. Jah. Ääre kaitsetest sennardamas näiteks. Jah. On hästi palju. Pane mulle siis. Ma olin valmis jõuda, et siitisin londakut, jälgisin mängu, tuleb ära, hakkab kohe kütma. Noo, sa oled meilt õppinud. Jah, väga hästi. Nii, kohe on poolaeg, saab kohta pilte töötlema. Oli poole ajal? Kaks oli lisa ja see käib juba. Teiseks pooleks saame siia, võtame Leegani väravad vastu. Jah. Teele laseb, siis oleme olukorras, kus esimene poolaeg on lõppenud ja pole isegi seda vaja, sest Vile Karl Koppele suus lõpetab esimese poola ja FC Kuressaare juhib Rauno Tutki teise minuti väravast. See oli hetk tormilise kohtumise alguses, mis... Panen pilte arutisse ja võibolla jõuab ka Sokkeneti midagi üles panna juba poolel. No ikkagi udune pilt on. See vist on parem. Ei ole väga seesus. Muidu ei ole nagu pillil väärtust, aga kuna siit tuleb ära kohe, turki või siit tuleks, siis... Ära või selle tähistuse sa ei tea või? Just jah. Kõik, sa ei tea tõesti jah. Sa said sulle hüppava saare ka tagant peale või? Näe, siin. Näed parem või või. Kokkuvõttes võib öelda, et ei saanud esimeses pooles siis pilte väga. Ei saanud või? Ma ei saanud, jah. Sul on ju värava tähistus... Ja mingi kolm pilte. Segasime sind, jah? See, pilti tegin sest. No ei. Ma mõtlesin, ma on ees sul vaata. Ei, ei. Sõike fotograaf juba, et... Saad sa siit sama peit? Jah, ma pead ei teinud. Kõik puud tegin ära, aga pead ei viisinud. Võibolla oli suuseks ka. Treenile kutsud siis abi, jah? Ui, jumal küll. Teine poolegi ei ole ühtegi olukorda olnud, 24 mängu. Väga iga mängu on. FC Kuressaare. See on parim tiim, mida iial nähtud siin. FC Kuressaare, see on parim tiim, mida iial nähtud siin. Legion, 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 legion.
see on muidugi klassika, et käes on sõike kaamera, aga teed iPhone'iga pilti. Oh, nüüd tuli hea piltist. Ta ei ole ju fookusis. Ei ole või? Ei ole. Ma tausad, siin teine poole kõrval üks olukord. Üks olukord. Ja see on ka teise pool väljakut. Me tahame lõpuvilet. Me tahame olukordi. Me tahame lõpuvilet. Mitu viltsi teinud tööd, Jaana? 612. Mul on 534. Olukord. Uff. FC Kuressaare võitis mängu Rauno Tutki väravast 1-0 ja kindlustas endale koha vähemalt Premium liiga ülemineku mängudel. Nagu nähtus, ei tea ma fotokunstist suurt midagi. Ja kuigi kogemus oli vägev, siis fotograafi minust vähemalt nii pea veel ei saa. Lassi iga kingsepp jääb oma liistude juurde, Jaana teeb oma asju hästi ja edasi, mina vaatan endale midagi muud.